Universitas Islam Kadiri, tempat pencetak kader sejati. Visi dan misi Universitas Islam Kadiri. Visi Universitas Islam Kadiri adalah menjadikan universitas berskala nasional yang mampu menghasilkan dan mengembangkan sumber daya manusia berjiwa entrepreneur yang islami pada tahun 2030. Misi Universitas Islam Kadiri adalah melaksanakan Tridharma perguruan tinggi yang mampu menghasilkan sumber daya manusia berjiwa entrepreneur yang islami. Tujuan Universitas Islam Kadiri: 1. Membentuk sarjana muslim Pancasilais yang bertakwa, berakhlak mulia, terampil, dan berjiwa entrepreneur. 2. Memelihara dan memperbarui pemahaman agama Islam untuk dihayati dan diamalkan oleh sivitas akademika Uniska dan masyarakat pada umumnya. 3. Menerapkan dan menyebarluaskan ilmu, teknologi, dan kebudayaan sesuai tuntutan agama Islam. 4. Mewujudkan Uniska menjadi universitas berskala nasional. 5. Turut serta membangun masyarakat dan negara Republik Indonesia yang adil, makmur, dan sejahtera berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945 yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bela Indonesia bersatu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Supriyono sebagai Wakil Rektor 1 Bidang Akademik Universitas Islam Kadiri ingin menyampaikan kepada masyarakat bahwa proses kegiatan akademik yang ada di Uniska kita ingin meneguhkan sebagaimana yang sudah dikomitmenkan bahwa Uniska memiliki tagline Excellence in Quality, dan alhamdulillah dengan proses meneguhkan komitmen tersebut, Uniska telah mendapat anugerah Kampus Unggulan Dikti melalui Kopertis Wilayah 7 Jawa Timur.
Untuk meningkatkan mutu pendidikan, Uniska telah bekerja sama dengan berbagai perguruan tinggi baik di dalam negeri maupun di luar negeri. Di antaranya beberapa perguruan tinggi yang ada di negara Malaysia, Singapura, Thailand, dan Korea. Oleh karena itu, kami mengajak kepada masyarakat, mari bergabung dengan Universitas Islam Kadiri yang telah berkomitmen dalam proses kegiatan akademik yang mengedepankan kualitas untuk menuju Uniska Excellent in Quality. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Soeharto, Wakil Rektor 2 Universitas Islam Kadiri. Saya membidangi masalah sarana dan prasarana serta sumber daya manusia. Perlu diketahui bahwa Uniska Kediri ini memiliki fasilitas yang paling lengkap. Di samping itu, Uniska Kediri diampu oleh dosen-dosen yang bergelar profesor, doktor, dan master. Dan perlu diketahui oleh masyarakat umum bahwa Uniska ini semua program studinya sudah terakreditasi, juga institusinya juga sudah terakreditasi oleh BAN PT. Mari bergabung dengan Uniska Kediri. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mustahim, Wakil Rektor 3 Bidang Kemahasiswaan Universitas Islam Kadiri Kediri. Melalui kegiatan kemahasiswaan, mahasiswa Uniska dibekali kemampuan non-akademik yang sangat mumpuni, yaitu kemampuan berkomunikasi, kemampuan beradaptasi, kemampuan berorganisasi, dan kemampuan bernegosiasi. Alumni Uniska siap membuka lapangan kerja dan memasuki lapangan kerja. Uniska Excellent in Quality berkarakter jujur, cerdas, tangguh, peduli, dan berprestasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hayatuddin, Wakil Rektor 4 yang membidangi Humas, Pemasaran, dan Kerjasama. Menuju Uniska Excellent in Quality dan mewujudkan visi Uniska, kami berupaya untuk meningkatkan kualitas dan kuantitas kerjasama dengan berbagai pihak, membutuhkan SDM yang berkualitas dari Uniska, membutuhkan perkuliahan yang berkualitas di Uniska, membutuhkan sarjana berkualitas dari Uniska. Untuk itu kepada semua pihak kami mohon doa restu, mudah-mudahan Allah meridhoi. Uniska, yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Universitas Islam Kadiri memiliki berbagai fasilitas yang lengkap, di antaranya laboratorium pertanian, laboratorium peternakan, laboratorium bahasa, laboratorium peradilan semu, laboratorium komputer, laboratorium teknik, laboratorium akuntansi, dan pojok galeri Bursa Efek Indonesia yang merupakan salah satu fasilitas yang ada di Uniska yang berdiri atas kerjasama Fakultas Ekonomi Universitas Islam Kadiri bersama dengan Bursa Efek Indonesia dan Sukor Investment sebagai salah satu perusahaan investasi. Rusunawa Universitas Islam Kadiri adalah kawasan yang terdiri dari kamar-kamar atau sejenisnya yang disediakan oleh universitas sebagai tempat hunian bagi mahasiswa. Visi dan misi Rusunawa Universitas Islam Kadiri. Visi Rusunawa Uniska. Terwujudnya Rusunawa Uniska yang mampu mencetak mahasiswa cerdas dan berakhlakul karimah. Misi Rusunawa Uniska menyelenggarakan bimbingan Islam berbasis pesantren. Rusunawa Universitas Islam Kadiri memiliki berbagai program dan kegiatan, antara lain menyediakan perlengkapan sarana dan prasarana untuk kegiatan bimbingan dan kajian Islam, mengadakan kajian Islam untuk mahasiswa warga Rusunawa, mengadakan sosialisasi tata tertib penggunaan Rusunawa, menyelenggarakan kegiatan peringatan Hari Besar Islam, menyelenggarakan pembinaan karakter untuk mahasiswa penghuni Rusunawa. Penghuni Rusunawa adalah semua mahasiswa baru Universitas Islam Kadiri yang penempatannya dilakukan secara bergiliran untuk 1 bulan. Kurikulum yang dimiliki Rusunawa Universitas Islam Kadiri adalah jamaah sholat, qiyamul lail, istighosah dan sholawat, taklimul Quran, keaswajaan,